cio hna maw? Si, Bawipa nih ni sunglawi kan hmuh bal lomi ni a kan phakter ṭhan. Kan mit kan ṭhep kho, kan cawlcang kho, kan holh kho, kan thei kho, chim kho, ngai kho kan um hna. Bawipa ṭhatnak ruang si, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan khiu tuk hna ee. Si. Duh duh nan nung bak hna si. A tlaimi zong duh nung ṭhiamṭhiam, khiu ṭhiamṭhiam. Si. Si. Le tuchun kha hika bulletin hi Aa thlengmi a um lo tining hin kal ding tining hin si ko lai. Si, aa thleng um lo ti hin kan bulletin ning hin kan caan kha kan hman ding si lai le Bible ca rel in khawh in thlacamnak van nei lai cu khawh cun kan caan kha ka ning te hin kan kal colh te ko hna lai. Si. Hika hin Cathiang rel ka van duhmi Salm 106 zawn kha si. Bawipa cu thangṭhat ko u. Bawipa sinah lawmhnak bia chim tuah u, zeicahtiah amah cu a ṭha, a dawtnak cu zungzal in a hmun. Aho nih dah thil lianngan a tuahmi vialte cu a chim cawk lai? Aho nih dah zalam in a thangṭhat khawh lai? Amah nawl a zulmi cu milunglawm an si. A dingmi thil a tuahmi cu milunglawm an si. Cathiang kan relmi Bawipa nih pumpak cio kan caah thang thluachuah kan pek hram ko seh. Sile thla thla kan cam ta lai. Hallelujah dawtnak mitsur cawk te a ngei a kan zaangfah i atu tiang bantuk in kan nunnak kha kan zaangfah i kan sining atu kan dirhmun holh kho chin rel kho cawlcang kho mit ṭhep kho le atu kan sining dirhmun ah a kan chiatu na si caah na min kan thangṭhat. Na cung kan i lawm tuk tu zong nangmah thangṭhat dingin hi bantuk in caan timhtuahnak kan nei cang. Pumpak cio kan nunnak ah cun kan ratnak zong hi a lakka si sualnak hnga lo le nangmah sinah hlawknak nganpi nang kan hmuh khawhnak lai pumpak cio kan nunnak ah kan umpi law cuticun hlawknak nganpi he a ṭimi kan si cio nak ding tiang zong kan umpi ko. Nangmah nih kan program chung vialte na kan telpi lai i sunparnak tu nangmah a comi na si lai caah kan i lawm. Na kan dawtnak ruangah lawmhnak biachim duhnak pa sungin thla kan cam kan Pathian. Sile tu cu thawngthanhnak in khan si lai i kha khawh khan cu amah ning ti khan caan kha van i peh te ko lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih sin a rami daihnak, lawmhnak, hnangamnak cu hika a rami vialte nan zapi sin um ko seh. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Tuchun hika hmun a rami pakhat cio Pathian zaangfahnak thawngin a si. Online in kan zoh kan telpimi siseh, hika hmun in ummi siseh, CBCTR min in lunglawm tein nan kan tlaih hna. Hawihlan cem ah kan vorhlei le kan kehlei ṭhumi kha na khio tuk kan van i ti ta hna lai. Siseh, ka tlu ben hna usih. Si. A khiomi lawngte kan si, khiomi lawngte. Duhnungmi lawngte hlan ah kan rak thei bal lo i tutan kha kan siamah nih remind kan tuah ṭhan caah khan hi hnu cu kan khio thluahmah lai. Hi nak khio chinchin dingin kum di tiang kan ngawl lai lo. Kan i lawm tuk hringhran. Tuchun hi Khual lei cun hawikom kan ngei rua lo tin ka ruah i an um el dik maw? An um lo tin ka ruah. Cun tutan i kan revival program he pehtlai in kan VIP nih cakuat mi cu rel ta. Nizan kan pastor zong cu caan kuat le a rel ta le. Sisehlaw, revival program cawn nili ni in nihin tiang Bawipa nih tluang tein kan hmanpi i. Cu lawng si loin cuka Bawipa nih a kan thlahpiakmi kan sayama te pahnih kan hmu lengmang ko hna natein zarhpini chuntum ah Khrihfabu min in welcome na kan vun tuah ta hna lai i zaangfah tein voikhat nan pahnih tu kan dirpiak ko un law zapei den bu in lawmhnak kan vun langhter ṭhan ta lai. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Siangbawinu kan vun thei dih i cun kan nu pakhat khi Dorothy nu si. Anmah sinah rian a bawmmi hna si i atutan hi siangbawipa hi an pahnih rat an i tim ko natein an rat lai ni ah khan an sin a ummi mizaw pakhat emergency sizung a phan i siangbawipa kha ra ṭhan kho lo. Dorothy nu um hlah sehlaw tu hi siangbawi nu hmanh kan sin phan kho ding si lo. Mah caah cun Pathian nih rianrang nih a vun kan fial piakmi a si i siangbawi nu cu kan i lawmh chim hau ti lo khi va si ko sehlaw Dorothy nih cung hrimhrim ah kan i lawm tuk hringhran. CBC chairman cung ah kan i lawm tuk. Nangmah ruangah nangmah thawng in Bawipa nan hman i hi vialte Pathian thawngṭha kan theih khawh si. Bawipa nih hmailei thluachuah in pe zungzal ko seh. Na thazaang na ṭhawnnak Bawipa nih in hmang zungzal ko seh tiah CBC chair nih thla kan in campiak. Atu zan zong pum dih in tlun na duh tuk ko natein Bawipa nawlngaih ruangah le kanmah zawnruah ruangah thaizing ah company ah zawt ding in bia na khiah cang caah khan kan i lawm tuk hringhran timi zong kha kaa hmun in vun chim ṭhan ka duh. Cun cu he vun pehtlai zong cun atu zan kha hika pumhnak kha Women Ministry nih hruainak rak tuah ding a si natein atu i kan revival a kal cuahmi kawh he vun si caah khan Women Ministry nih kan hman tawnmi pumhnak punghman service kha tlawmpal te kan vun siamrem ṭhan i zahan bantuk khan revival program tu kan pe ṭhan lai timi zong kha zapi sin theih dingin vun than ṭhan ka duh. Cun kan nu le zong nih khan khakate zong khan vun kan theihthiam i lunglawm tein vun kan cohlan caah Women Ministry nan cungah kan lawm tuk timi zong kha bupi aiawh in vun chim ka duh. Atutan Pathian he kan i hawikomnak, Pathian bia kan cawnnak ah music in siseh, worship in siseh, sound system le media, live in siseh, chungṭuannak le security ṭuan a phunphun in zaanghlei cawitu vialte nan cung zongah Khrihfabu aiawh in lawm bia kan chim. Nanmah pawl kha um, nanmah nih khan zaanghlei cawi hlah u law hi kan program zong hi tu tiang tluang hin a kal kho hnga lo. I member vialte nih nan cung kan i lawm tuk timi kha pastor zong a chim lengmang cang ko hna te khan vun nawl loin ka um kho lo. Kan i lawm tuk hringhran. Atu chun hi lawmhnak dang pakhat vun chim ka duhmi cu kan Khrihfabu chungin Pathian nih thlua a chuah hna i nizan ah kan far le kan unau kan dawtmi minung pahnih nih graduate college in graduate an ngah i pakhat cu Sayama Thluai a si. Nizan te kha official tein degree catlap cu a hmu rih lo nain mu siangdinak kha nizan ah a si. Cucaah kum kum thum kum li chung na retheihnak le Bawipa caan ah peknak siseh, zaanghlei na cawinak, thazaang na chuahnak zong ka CBCCR nih kan in lawmhpi. Congratulation kan in ti. Zaangfah te vun dir ta ko law, lunglawmhpi na kan vun tuah ta lai Khrihfabu nih. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Hmailei na lamtluan ah Bawipa nih lam in hruai ko seh tiah thla kan in campiak. A dang pakhat cu kan fanu, kan far Susui, Sui Hlei Tial a si i associate degree nizan kha fiang amah he kan i chawn kho lo ca business a si ko a zei set ka fiang tin ka thei lo accounting si rua tin ka ruah i amah he kan i chawn kho lo. Nan theih bantuk mi cu riantuan sa pum kho lo i nihin ah hin hika hmun hin Khrihfabu nih kan lawmhpi. Ni cu 24/7 rian a ṭuanmi si. An dawr zong khuamaw caan ah ka phan tawn. Sushi tuah, sianginn a kai, a ṭing ṭhan. Cun bak cun a tluk aa man lo vun pei a rial i khi tiang a phan khomi khi Khrihfabu kan caah thluachuah pakhat a si, a sunglawi tuk. Cucaah cun amah hmanh ra kho hmanh hlah sehlaw Susui kan lawmpi tinak ah kan vun beng ṭhan ta hna usih. Second lawm tuk hringhran. Hmaizarh kong ah tlawmpal te can can thawngthanh kan duhmi cu hmaizarh zarhte ni khi mino nih vokthai fan kawl an i tim. Cun biakinn tlang rian zong kha hmaizarh khi kan hrih ṭhan. Thla ni 16 kha thil aa tong sual um ca khan hmaizarh tu si ṭhan lai i mino vok a thatmi khi cun an va that ko lai i a dang a lawngkangmi le upa hika i ṭhumi vialte hmaizarh zinglei nazi 10 Lianlian pa kha can ka vun hal manh lo i pahra zinglei pahra ah khan biakinn ah kan chuak hna lai i biakinn tlang kan ṭuan lai. Pohpia Pohpia kan ti ko maw vai tubui kan ti maw a ngeimi kan set kha rak ken cio si law ka khin rianṭuan ning tlawmpal te um cu a dang dang tete zong tampi rianṭuan ning um i hmaizarh kha a dammi paoh rianṭuan zong i biakinn tlang rianṭuan ding in kan i tim hna lai ti an i sawm hna. Cun mino vok tha zong ka fan kawlnak si i inn kip ah rak kan zuarh te lai i mah zong kha cash zong ready te rak chia in rak cawk cio ding le thazaang rak pek cio ding zong kha kan in sawm hna thei kan in dum hna. Cun CBC USA Ministry Student le Young Minister Retreat cu kan, kan theih bantukin kan Khrihfabu ah May thla ni 20 in ni 24 tiang a si lai. Cacawn ti thum zan in zarh pahnih tiang a si lai i hika hin kanmah nih kan host ding si minung 50 hrawng ra ding an si. Pastor le Youth pastor hna le Bible siang kai liomi lawng tein khual 50 ngei ding an si. Rian zong zeimawzat kan vun i phawmi kan um cang, rian kan ṭuan cuahmah, timhlamhnak kan ngei cuahmah. Hi pakhat te hleihluat in nawl ka duhmi cu kan mino hna hi program hi nanmah ruah bik ah Khrihfabu nih kan hammi si. Cucaah cun hika ṭhumi youth vialte kha a si khomi paoh cu khonlak in kan tim te u law Khami caan ah khin mah ni ni thum chung khi kan khual pawl he lam nai tein hawikom khawh ding le volunteer khawh ding kha kan timhpiak te u ti kha vun chim chung ka duh i mino hlacawnnak zong ah khan fial deuh in kan i ruat te hna lai. Susi tuahmi le rian awk kho lo men um men lai i ni thum chung nan awk kho lo hmanh ah khan ni khat tal ni hnih tal ti bantuk zong khan nan lungchung nan i chia te u law atu caan hi nanmah nan caan kan Khrihfabu ca zong ah caan sunglawi si timi kha nan lung van chia cio te u. May ni 20 in ni 24 rian awk khawh ka zuam cio ding zong in forhfial le sawm kan in duh hna. Le atu zan pum a dih khan kan chan a dih khan kan sianu te pahnih kha kan pastor te hna tawite tawi khawh pat cun lengkai le kan ngei te hna lai. An sin ah biahal kan duh le ruah kan duhmi tampi lai sin an thabat tuk caah khan zanchiar te kha leng kan leng ngam hna lo i atu zan zong kan leng ngam ṭhiamṭhiam hna lo. Asinain caan saruk benh in caan saruk benh tein kan kal ko lai i anmah zong rethei tuk ko na tein zei kan ti hna hmuh sung tawn har atu voi khat te cu tu khan na kan ruah piak ding zongah khan zaangfah nawl kan in duh hna. Atu tan ah hlawknak tampi kan hmu. Pathian nih kan zaangfah i kan siamah nih cu hrimhrim zongah tampi kan i lawm. Keimah zong ka lam te le lam bal lomi ka si nan ka thei ko na ti. Ka lam te ri ama thawng in zan khat voi khat zong kha Bono tu nih na theih sual lai te thli tein Senthang holh te khan ka chimh rak ka lamter hlah. Zakha mo ka mu cu na palam sa dia mai ka mu lam thiam ka ne palam sa kha ca ti khan Senthang holh na thli tein ka chimh i a nga lo a ka lamter ṭhiamṭhiam. Sinain ka lawm ko. Hmailei ka lam khawhnak tu a si ko selaw lawmhnak bia ka vun chimmi a si. Atu tan ah Bawipa nih tampi thluachuah pek i nun a kan hrawmhmi cungah Khrihfabu member vialte hlawknak tampi kan hmu. Hmailei kan ṭhannak si ko seh ti zong kha hika hmun in vun langhter ka duh i mah cucu atu zing i ka vun chim khawhmi si selaw a karlak kan philhmi le kan hrilhmi sual si ahcun ṭhan khawh in kan i zuam te hna lai. Atu cu worship le music le a tumtu ding kha kutleng buin kan sawm hna lai. Amah thangṭhat dingah caanṭha caan sunglawi a kan pe ṭhantu hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu zong Bawipa thangṭhatnak an kan caan kan peh hna lai le a dir khawhmi paoh kan zate pin kan dir hna lai. Hla kan van sak hlan te ah khan Bawipa a ṭha keimah caah, Bawipa a ṭha kan innchungkhar caah, Bawipa a ṭha kan Khrihfabu caah kan dihlak in kan van ti ta hna lai. Bawipa a ṭha keimah caah. Bawipa a ṭha ka innchungkhar caah. Bawipa a ṭha Khrihfabu caah. Kan dihlak in kan zapai beng hna si. Khrihfa labu 132 in Bawipa thangṭhat ṭi hna usih. Jesuh keimah a ka dawt caah. Amen. seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa sunparnak co ko seh, kan zate kan ṭhu ṭhan hna lai. Se tucaan cu kum tho dih le kum 26 chung rianṭuantu ding thlacam piaknak si lai caah main ministry lei in kan ceih i tukum chungah rian a kan ṭuan piaktu ding tiah thimmi an si. Hika hmai chuak ding in ka van sawm hna. Boris Sangpa le Job pa. Ka hmai te van chuak u law. Eh, Job pa ra lo maw? Oh, re ra tuan. Bo, si de selo, si ko de selo, zei ti ok tha. Si de selo, med ministry chungin minung pahnih chap an si bantukin ai ka atu ah thla ka van chap piak rian kan tuan mi paoh ah. Okay, okay. Si de selo, kan van hrelh mi um i Chin community lei in DD kha si ve, si de seh. Van dir deuh law. Si de seh, kan van i lawm tuk de. DD hi Chin community Grand Rapid ah ṭuanvo la dingin kan Khrihfabu aiawh in kuzale delegate a van si cang. E kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah pek le Kawl holh zong a thiammi si. E zei paoh Chin community ah cun holh zong a thiam a hau bantukin lunglawm tein a van cohlan caah kan van i lawm tuk timi te ka chim ka van duhmi cu si. Bawi Sangpa zong lunglawm tein ka chawnh lio zongah lunglawm tein a kan cohlan le kan van i lawm tuk timi te kha chim ka van duhmi cu si. Le Pathian nih lam in hruai dah selaw in umpi ko dah seh. Kan Chin mi community he pehtlai in i hawikomhnak ah minung kan si bantukin mah lawng nun kha a ngah lo i a bu a group he pehtonh ding, ai tlai ding, rianṭuanṭi ding kan si bantukin nangmah zong nini zong Bawipa nih in bang selaw zei paoh kan tuahmi Bawipa rianṭuan a si ti khal in Bawipa nih lam in hruai ko seh. Bawi Sangpa zong cu ṭhiamṭhiam ve ministry a biapi tukmi Khrihfabu chung ministry pakhat ah kan i neihmi si. Pa pawl cawlcanghnak hmailei ah a lamkip i kan ṭhannak ding ah sermi si bantukin nangmah thawngin tampi pa cawlcanghnak zong ah ai tel i thluachuah kan a phurtu na sinak ding ah Bawipa nih lam in hruai ko seh ti kha chim ka duhmi cu si. Chel caan ah retheihnak um lai, sivaknak um lai, lungdonghnak um lai sihmanhsehlaw lungdong lo tein kan ṭuanpiak hram u law thinsau tein timi te kha chim ka duhmi cu si. Paul nih cun zei thil nan tuah paoh ah minung ca si loin Bawipa caah kan ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. Hika zongah bawi le sal kong kha Paul nih a chim bantukin sal pawl nih bawi sinah kha lio chan Rom chan si caah sal zuat chan a rak si i sal nih a bawi sinah rian a ṭuan tikah khan phunzai lo te le bawi sinah minung ah si loin nan nih a ṭuanmi zong Pathian sinah ka ṭuan timi lungput neih ding kha a cawnpiakmi Baibal ca a si. Cucaah nihin ah Khrihfabu chung lawng si loin a lenglei rian nan ṭuannak kip zong Pathian rian ṭuan a rak si. Cusi caah tete khan Bawipa rian ka ṭuan ti khal in rian a ṭuanmi nan sinak lai Bawipa nih in hmang ko hna seh. Nanmah bangin Chin Baptist Chan ka rerepit cu kuzale aiawh ah na ṭuan bantukin nangmah nih tampi mithmai ṭha kan hmuhtertu a si ko. Men ministry zong pa vialte caah mithmai ṭha Khrihfabu caah si hram ding Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Thla ka cam la Bawi Pathian kai lawm. Atu zong na sinah thla ka man co. Na fanu ca ni ca zongah thla ka man co. Vawlei ah kan ṭhut dir tikah community i hawikomhnak fellowship le communication hi um lo awk a rak ṭha lo. Pumsa thinlung thlarau ah hin hi pathum hi ṭhen awk ṭhami si lo i cu bantukin Chin miphun cu lam na kan hruai na kan umpi vawlei cung i a lian a sangmi ah na kan kawh i ka mun zongah khua kan sak tikah kan miphun te i hawikom holh khat siseh ram khat siseh ti tlang khat i phang ṭimi hna u le nau pipu in hrinfa vialte kan i ton i hika zongah phunkha te ah kan um ti i hngalhnak kan i theihnak dingah i hawikomhnak i ser a si caah kan miphun sinak na kan pekmi zong hi langhter a hau bantukin miphun pakhat a kan petu na si bantukin kan ca kan holh kan buisam vialte le kan phet ei vialte kan phunglam zong kha kilkawi hau bantukin cu bantukin rianṭuannak ah na fanu zong ai tel i nangmah Thiang Thlarau nih lam hruai ko. Rianṭuannak hi Pathian rian ka ṭuan ko ti kha lungdong lo te le lunglawm te na ṭuanmi si khawhnak lai nangmah nih na fanu zong thluachuah pe law amah bangin Chin community zong thluachuah bu selaw sunpa hmailei kar an hlannak zong ah ruahnak vision idea vialte zong nangmah ta si bantukin na fanu cu pe hram law kan i komh khawhnak hmual a daihtertu hriamnam ṭha cannak lai na fanu cungah thluachuah man pe ko tiah thla ka cam. Na vapa zong Bawirim pa zong na min in thluachuah ka pe. Bayan ministry ah chung ai tel bantukin pa hna cawlcanghnak ah ai tel kho i pa vialte caah lamhruaitu cawn awk tlak nun tiang zong kar hlan khawhnak ah le thlarau ah siseh taksa lei i hawikomhnak zong ai tel i cuticun hi ministry chungah amah bangin tampi thluachuah phurtu sinak tiang zong in nangmah nih thluachuah pe law lamhruai ko tiah thla ka cam piak. Kai lawm tuk na fapa nih hi bantukin na fanu na fapa caah thla ka cam khawh caah kai lawm. An nunnak an ṭuan dingmi rian vialte na kut thiang kan chan. Sunparnak anmah bang nangmah nih co ko. Jesuh min in thlan capa Pathian. Amen. Thla kan cam hna la. Zungzal dong lo kan zohkhenhtu kan Pa kan Pathian, hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar liangngan thangṭhat upatnak vialte hi na ta si zungzal ko seh. Bawipa kan lawm tuk, zarhpi zarhkhat chung kan ṭhut kan dirnak le ka Pa kan cawnpiaknak chung zongah ka Pa nangmah nih na kan umpi i tuzing nan i ceu dawh, nan i thiang, ka Pa nangmah thangṭhat ni hna zong ka Pa dam tein na kan phanhter ṭhan caah na sin lawmhnak bia kan chim ṭhan. Cu lawng si loin Bawipa, zarhpi zarhkhat chung ka Pa kan ṭhut kan dirnak kan kan ṭuan kan kawl cionak cung zongah ka Pa nangmah nih thlawn in kan chuahmi ka Pa na sinah kan rak put ṭhan cang. Cheuhra cheukhat siseh, thawhlawm siseh, ka Pa na hmaika ah ka Pa kan rak put ṭhan cang. Pechantu vialte hna cungah na thluachuahnak tlung ko seh. An rianṭuannak vialte cung zongah ka Pa hlawhtlinnak hmu hna seh law, innchungkhur khar ah ka Pa damnak hmu hna seh law, Khrihfabu zongah ka Pa damnak hmu ko hna seh. Ka Pa cheuhra cheukhat zong nangmah ta a si ti thei in ka Pa a rak petu vialte hna cung zong na thluachuahnak tlung seh law, ka Pa na van kutka cu ka Pa an innchungkhar cio zong ka Pa hun piak ko sawh hna tiah an caan hrang thla ka campiak ka campiak hna si. Ka Pa cu lawng si loin ka Pa mission rian an ṭuannak cung zongah Bawipa a lat in ka Pa karhter chin hna law, ka Pa mission rian an ṭuannak chung zongah ka Pa lamkaupi onhpiak chin hna law, ka Pa hi nakin tam deuh zong in ka Pa mission rian a ṭuan khotu zong ka Pa an si khawh nakhnga ding ca zong ka Pa thla ka campiak hna. Ka Pa kan lawm tuk hringhran. Thawhlawm siseh an nunnak na kut cung ap ṭhan bu he Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Bawipa sunparnak ding caah ka nunnak Bawipa timi Bawipa ka rak thangṭhat lai. Bawipa tal lo in dawt ding zei ṭha hremnak um lo. Maw Bawipa, nang lawng hi dawtnak na si. Thlan ka tihmang ka sual chinchin he thil ṭha tuah khawhnak kei ka ngei lo. Bawipa tel lo i ṭhat ding zei ṭha remnak um lo. Maw Bawipa, nang lawng ka ṭhatnak na si. Nifate in fel ka duh, thil ṭha a si ka hngal. Keimah te fel ka tim i ka sual chin e. Bawipa tel lo in fel ding, zei ṭha hnemnak um lo. Maw Bawipa, nang lawng ka felnak na si. Ka nun hringtu vailamtah cungah Jesuh Khrih in a um cang. Atu hi ka nunnak hi keimah si ti lo, ka chung i a nungmi Bawi Khrih a si. Bawipa, na hmaiah misual ka si. Thil ṭha tuah khawhnak kei ka ngei lo. Bawipa ka nunnak hmangin na sinak langhter tuah. Thil zeipaoh na sunparnak ca siseh. Thil zeipaoh na sunparnak ca siseh. Bawipa na sunparnak ca ko seh. Hallelujah. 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 Bawipa nih chuahnak an pe ko hna seh. Tuzing a hong chuakmi Tete ka khan hlan ah bia tampi van chim le van khan te pawl zong hi ka duhmi zong hi a tam tuk ko na tein keimah hi biachim holh rel a thiam ve mi hi ka si lo. Keimah duh ning hmanh khi ai chim thiam ve mi khi ka si lo. An ka chimh cia mi hmanh khi ka chim ṭhan la ka ti ah khin cheu thum ah cheu hnih cu ka thlau cang ti bantuk phun khi ka si ve tikah khin keimah duhnak hmanh khi ai chim thiam lomi ka si tikah tete khan ka duhmi hi ka nunnak ah hin Bawipa nih khuaruahhar in thil a tuahmi zong hi tampi a um. Cu hnu mah lawng si loin hika zawn ah siangbawi nu le pa sinah ka van um hnu zongah Bawipa nih ka mithmuh kuttong in thil a ka hmuhtermi thil tampi hi a um. Ka kha zong kha tam tuk tete khan ding khi ka nei ko. Natein khan a chim dan kha ka van thiam lo, ka van chim lak chim duhmi hi a tam tuk tikah khin i pah cukmak le khi khot cukmak hin ka kal te ah le alu le taw zong khi ka van thei lang kho la lo, ka van thiam te la lo. Na belte in ka chim duhnak te zong kha theihpiak zia rak ka thiam te ulaw ti zong kha zaangfah ka van in nawl hna i ni zan ah khan tete khan caan khan kan neih piak kho hnga maw ti kha an van ka hal tikah khan minute 10 hrawng hrang tein khan ti kha an van ka hal tikah khan siseh vai ka chim kho tawk cu ka van chim ve ko la ti kha lunglawm tein keimah zong nih khan ka van cohlan i minute 10 an ka te ko na tein biachim a thiam lo mi nih cun bia ka thum li kan chim la ti zong khin nazi a cheu hna kal khi si tikah khan vai i cawh nok lengmang, a lu a taw ka kai lengmang, amah bon kha chim lengmang kha si tawn caah khan ka chim thiam lo sual si le kan pastor pa nih minute 2 ka kai te la ti bantuk khan pahnih zong ka va kai sual si le ka ruat thiam te u law timi zong kha zaangfa ka van in nawl duh hna i tete khan hlan ah van chim ta ka duhmi cu Bawipa nih minung an kan dawt hi a sunglawi tuk hringhran. Nan tuak cio dek maw? Bawipa fa kan simi hi a rak sunglawi tuk. Minung sinak ah hin sal timi khi van tuak hmanh u law, sal timi khi cu a nang khi ai dang tuk i sal timi van chim bak ah khin cun van zoh cun min dawh lo zong khi a si. Sal timi cu i nautat zong khi si. Sal timi min van chim bak ah khin cun zei ka ti la, minung sinak ah khin cun ti a niam tukmi thil ah khin van ruah khi a si ko. Na belte in Pathian caah cun sal timi khi van tuak ahcun a sang tuk. Minung caah cun a niam tukmi a si nain Pathian caah cun a sang tuk. I Pathian dawt tukmi kan rak si caah hin Pathian nih hin ka fa nan si tiah in kan timi cungah Bawipa nih a sunparnak co ko seh. Pathian nih ka fa nan si an kan ti. Sal sinak hmanh kha thimter lo in fa sinak kha an kan pek i fa sinak hmanh si lo in rocotu tiang bak kha an kan siter. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Fa sinak cu atu ahcun minung tampi cu hika hin nu le pa deuh dirhmun ah a dirmi nan si lai caah khan fa tampi nan nei cio cang hna lai tikah kan fale khi zeitluk i an sual le zeitluk i an palh na cuahmah ko zongah khin kan fa an si tikah khin kan ngaihthiam peng hna cu, kan ngaihthiam khawh peng hna. Ka nu ka pa hong kan ngaithiam an ti si si le kan ngaihthiam khawh ṭhan hna. An kan hal lo zongah kan fa an si caah khan kan ngaihthiam ṭhiamṭhiam hna. Ka chim duhmi cu zeithla si ti si ahcun Bawipa nih fa an rak kan sitermi hi, Pathian nih fa an rak kan sitermi hi a sunglawi tuk. Zeitluk kan sual lio caan zongah, zeitluk i pelh cukmak i kar kan hlan cuahmah lio zongah Bawipa nih an rak kan ngaihthiam peng. Hallelujah. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Sal sinak hna hi Bawipa nih rak kan thimter seh law sal rian ṭuan khi kan ṭuan kho ngai taktak hnga maw? Sal rian ṭuan timi cu duh lo bu zongah kut bak khi i tuah ti ahcun tuahter bak, kal ti ahcun kalter bak. Cucu na tuah lo ahcun ti bak kha sal bak cu an rian kha ṭuanter bak kha si ko. Fa sinak cu matak khan a si lo. Fa sinak cu kan duh le kan ṭuan, duh lo le ṭuan lo. Kan sual zongah ngaihthiam, sual lo zongah ngaihthiam. Fa sinak hi a rak sunglawi tuk ee. Dawtmi hna, nihin ni caan ah hin fa sinak ro cotu na simi hi fiang tein nai fiang maw, nai thei, nai thei maw timi te kha tuzing caan ah khan tlawmpal tein van chim ta ka duh, ka lung kha a hong chuak tuk tikah khan. Cun tete khan hlan ah pakhat tein tete khan bantuk te kha van si ko na lai tein khan nan chim ṭhan ka duh mi cu tuzing thlacamnak kan van kal ah khan hika zawn ah kan secretary tein kan van phanh ah khan Kan secretary nih khan zeitin thla a ti ti si ahcun hika khan siama kha siama hiti na dir pengmi hi nangte na tha a ba maw nai lawm peng ko maw a ti kha kha bia a hal a hal tikah khan vai kan bia ka zong cu van thawt deuh le van vei tikah khan hnam hnawh deuh kan ti tik khan bia zong ka ṭha ṭhi khan maka te kha a let lo pi keimah ka thinlung ah khan duk tiah a hong chuak a hong chuak i ai ka van hmuh khawhmi cu Paul le Silas thong an tlak lio i Thong chungah khan Paul le Silas kha lunglawm tukin hla an sa i lunglawm tukin thla an cam i lunglawm tukin thong chungah khan lawmhnak an nei i thong chung i a um komi minung nih khan a lenglei i Khrihfabu kanmah bantuk i a simi minung kha zeitin thla thazaang an pek khawh hna zeitin thla ah a lenglei ummi kha nan lung rak i lawm ko i rak i lawm zungzal ko u an ti hna i thazaang kha zeitin thla an pek khawh zungzal hna hnga timi kha van ruah lo awk a ṭha lo. Pathian sin i lawmhnak kan tinco taktak lo ahcun hika zawn ah hin mithmuh kuttong in siangbawi nu le pa cungah thil khuaruahhar a tlungmi hi i lawmh awk khi a har tuk. Nifate tonmi cungah khin intuar awk khi a har tuk. An intuar dingmi khuaruahhar in zeitin thla an cungah a tlungmi thil nifatin te han chim ahcun anmah tu hmanh khi depression le stress a ngah dingmi khi dawh an si cu. Anmah man khi a ngah dingmi khi an si. Asinatein anmah hmanh ngah loin vei a hong rami tu an u le an nau tu harnak a tongmi tu kha daw heh tiah thazaang an kan pek cu. Nan lung ṭhawng ko nan tha ṭhawng ko seh vai Bawipa a zeizong vialte tlinnak a um dih ko an kan ti le anmah nih daw he thazaang an kan pek cu. Mah kha zei ruangah an kan pek khawh an chung a lawmhnak a um lo ahcun kha vialte thil kha tuah awk a har tuk. Mah kha lawmhnak kha khoi kha lawmhnak hla a si minung sin i a rami lawmhnak a si lo van in a rami lawmhnak an tinco lo cun khoi kha lawmhnak hla an tinco ti la minung thazaang i peknak a fawi lo minung thazaang in chimnak hi a har tuk. Paul le Silas zong kha lawmhnak an rak tinco taktak lo ahcun zeitin hla milung leng i Khrihfabu vialte kha thazaang an rak pek khawh ning hna a si. Cucaah cun zingzan i kan tonmi an tonmi hi keimah zong nih tampi ka thei keimah hlan in hika hin thawngpi zong kha sau tu te rak um cang keimah nak khan a hlet in a theih la khuaruahhar khi a si khuaruahhar taktak khi a si. Minung kanmah i harnak a tong na cuahmah mi hmanh nih mi thazaang va pek cu a har tuk. Natein Bawipa kha an cungah ai lawm zungzal ve i Bawipa kha an cungah Bawipa nih a umpi zungzal hna caah anmah cu chim loin anmah nih khan mi thazaang an pek khawhnak hna kha si timi te zong kha an chim ka duh i a hlan ah cun kan rak theih lengmang Israel mi minung vialte hna kha Pathian nih khuaruahhar in an cungah khuaruahhar in thil hi a tuah. Sihmanhsehlaw atu ah cun tuanbia bantukin kan theih i Israel mi hna cung i Pathian nih khuaruahhar a rak tlunter lengmang mi hna kha tuanbia in Bible ca in kan rel le tuanbia bantuk kan mitthlam in khin kan va suai i kan va cuanh cang kan hngalh cang. Aw, Israel mi hna cung lawng ah a tuah. Si hlah e. Atu kan chan ah pei an kan tuahpiak cu amah hi Bawipa nih a nungmi Pathian pei kan neih hi. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa nih sunparnak co seh. A nungmi Pathian kan nei. Na lungdong hlah. Bawipa nih zeizong vialte an tuahpiak khawh ko la. A cheu nih cun kan Pathian hi a thi ti an ruah cu. Kan Pathian cu a thimi si lo cu a nungmi si cu. A hlan Israel chan hna i a rak tuahpiakmi khuaruahhar vialte ramcar chung i an hruai hna i mana le mim tein zingzan i a rak cawmmi hna kha kan nih Victoria camp chung zongah zingzan in pei Bawipa nih an kan cawm cu. Israel mi hna cung i a tuahmi vialte pei atu ah kan hmuh le atu ah kan ei le atu ah kan din cu. Ya Israel mi hna cung lawngah mah a tuah tiah kan ti la. Atu kan chan zongah pei a phen cang hi. Atu kan chan zongah pei Bawipa rianṭuannak tam tuk kan hmuh cang hi. Unau a lungdongmi nan um maw? Na lungdong hlah. Kan Pathian a nungmi a si. Thinlung tak in Bawipa fuh ve. Na herhnak Bawipa kha chim. A nungmi Pathian nih an leh hrimhrim la. an leh hrimhrim la timi kha an chim ka duh. I keimah kong tlawmpal te tete khan nak kha ka van nei lai i a caan kha ka van chim bangin a van sau te kho men ka duhnak kha a tam tuk tikah khan tawi deuh in ka van chawh ka ti zong khan ka chawh thiam te la dek maw a sau deuh sual zong si le nikhat te caan nan van ka pek ve mi si caah khan a tam tuk tik caah khan ti a ruah ziar ka thiam te ko ti kha zaangfah ka van in nawl duh ṭhan hna i Thong hnih hlei sarih hlei ria hrawnghrang ah khan kei zong ka nun thlennak kha ka rak i thok ve i nun thlennak ka rak neih ve. Hnu ah voikhat zing cu thlacamnak ah kan kal lai tiah zing ah kan rak ni thawh i kan a tlin hlan deuh vak ah khan ka rak ni hngilh ṭhan a tuan tuk tiah khan ka rak ni hngilh ṭhan i ka mang ah khan Bawipa nih a rak ka ton i a rak ka tonmi cu zeithla si ti cu innkhan pakhat chung ah khin kha Bible ca kha ka rel i thla ka cam ko ka mang ah cun thla ka cam i ka hmai ka ti han phayong ram pakhat te kha ai tung mi maka maka phayong ram pakhat te ai tung mi te kha ka van ka te khi si ti bantuk ka si ai vang ka te kha si Bible ca kha ka rel cu amah ko ka rel cu amah ko i mah cu ahcun ka phiong ram vannak mei te lawng i a vannak khi ka cabuai te lawng hi a ceu ti kha si a ceu tikah khan a dang innkhan vialte kha a ceuh kho lo a mui dih a muih dih tikah khan Bible ca te cu ka rel i ka cahmai te lawng kha a lang i takhan ka hi rel ko ti kha si le tawmpal ah cun Bawipa Bawipa nih khin ka hnu lei in khan ka fanu tiah a van ka ti le a van ka chawnh cucu aw cu Bawipa aw a si ti kha fiang tein ka theih. Mah tikah ka lung chungin ka kaan cun hawi ka ti na lo tein ka lung chungin khan ka chawnh. Ka lung chungin khan hawi tiah ka ti. Le vai na hmai kai phiong ran ai vang mi te kha na hmu maw a ka ti le ka hmu ko Bawipa ka ti. Mah ka kha phiong ran ai vang mi a dih hlan lo tiang ka thla na cam lai e a ka ti. A ka ti le ka kaa in ka chim na lo tein ka lung chung khan elo Bawipa ka ti. Mah khan ka kun ṭhan ko i Bible ca ka rel ning te cun ka rel ṭhan ṭhiamṭhiam ti kha va si. Mah cu tlawmpal ah cun ka fa mah cu lawng a salau a van ka ti le ka liang ah khan a van ka beng. A mui cu ka hmu lo, Bawipa mui kha ka hmu lo. A mui ti kan ka hnu lei um tikah khan mah kha lawng kha a salau, na mit kha van i au tuah a ka ti le ka mit kha ka van i au bak in hiti ka um mi ka kun mi ka van i au bak khan inn kai inn chung i a muimi vialte kha an van ceu dih an van ceu dih i inn chung kha fiang tuk in a hong lang i ai ka ti ka khuaruahhar tin ka van zoh dih i ka van zoh dih ti cun hrawl kha an khang dih hrawl kha an khang dih cu hrawl ah cun phayong ran lawng te hi an khat dih phayong ran lawng te hi takhan ai chia dih ti kha si phayong ran kha a thot thot pak in an thot ti takhan a phayong ran lawng te kha a va khat dih mi kha ka hmuh. Mah kha ka hmuhmi kha Bawipa nih a ka timi cu zohhmanh ka fa. Hi phiong ram vialte hi mah phiong ram pakhat te hi a dih tiang thla na cam la kan timi a si lo. Zohhmanh hi khan i ummi vialte hi phiong ran a dih hlan lo tiang thla na cam la a ka ti. A ka ti le oh a si maw Bawipa elaw ka van ti bak khan ka van i ṭhang ka kha ka mang kha hong si. Ka mang kha hong si le Bawipa nih hin kei cu biachim holh rel thiamnak zong hi a ka pek lo tikah hin keimah i kai ruah khawh ve tawk ah hin cun nawl ngai tein mi hnuzul tein nawl ngai tein kal dingmi hi Bawipa nih a ka khinhmi khi a si rua ti khin kai ruatmi khi si ca khin khakha ti ka van ruah tikah khan Bawipa nih hin aw ma kha lawng kha si loin Bawipa nih thlacam nun nei ding hrimhrim in pei Bawipa nih a rak ka um hi a si timi kha fiang tein ka van i theih ṭhan. Bawipa min thiang thangṭhat siseh. Maka hnu ah cun thlacamnak keimah i Bawipa dawtnak ka van theih hnu ka cun thlacamnak an fak ping tak khan ka lut ṭhan. Ka van lut ṭhan tikah khan nikhat ah hin nazi pakhat chung te kha rianṭuan bu in caan ka pe i Bible ca relnak thlacamnak caan kha ka nei peng i Bible ca ka rak rel ka cu a rak ka thawt tuk a rak ka thawt tuk mah kha ka van rel kha cu a rak ka thawt tuk ning hi Bawipa Jesuh i Emau lamkalnak lei lam i zultu hna pahnih i bia a rak ruah hna i zultu hna pahnih thinlung i rian rak ṭuan i meikak bantukin a rak kakmi hna bantukin khan kei zong kha Bible ca ka van rel bak ka thinlung kha kak bak in a rak ka kang i Bible ca rel hi a rak ka thaw tuk a rak nuam tuk thlacam na hi a rak ka thaw tuk a rak nuam tuk takhan kar kha ka rak hlang thluahmah ko i Vawlei cungah vawlei cung i ka rak ṭih cemmi thil pakhat te cu zeithla a si ti ahcun kei hi ka fa ka fale he kan pa he hin ka ai kai ṭhennak a sau tuk cang i ti va lo in ka um ka ti la ti mah tikah khan zei ka ti la ka rak ṭihmi thil pakhat te cu zeithla si ti si ahcun vawlei cung ka nun ah hin ka fale pahnih hi Tihin keimah nih kar ka hlanpi hna lai i ka ṭhut dirpi ko hna lai. Natein khan hi US ram boruak le sining hi nan thei ko i ti hi chungah hin an pil ve sual lai an kal ve sual lai i hi an kal tik hin zeitin thla keimah nih ka tuah hna la timi khi ka lungri rak thei tuk ka rak ṭih tuk ka fale khi an rak kal sual la ti kha ka rak ṭih tuk Asina belte in a caan ah cun aw Bawipa nih hin Bawipa nih sunparnak co a duh ah hin cun kan ṭihmi thil ah hin an rak kan paih lengmang ko dong aw hawi dawt. Kan rak kal duh lomi, kan i thim bak lomi, hihi cu ka duh bak lo ti kan rak ruahmi thil ah hin an rak kan kalter lengmang cu. Hika hin kan siamah zong nih tette tampi an khan lengmang ko hna la. Bawipa rianṭuan atu ai thimmi hna hi a rak i thim bakmi si lo cu, a rak duh bak lomi si ko cu aw. Bawipa rianṭuan mi minung pawl zoh hna a rak ṭih tuk ve ko cu. Natin Bawipa nih a hruai ṭhiamṭhiam ko. Bawipa nih caan tampi cu amah sunparnak ding ca hin kan rak ṭih tukmi thil, kan rak duh lo tukmi thil ah hin an rak kan paih lengmang ko. Hi tikah caan sau deuh a van kal tikah ka fanu upanu zong hi hawikom ṭhalo te a van i komh sual i tlau hnik a van i tim tlau hnik a van i tim tikah ka lungre hi a rak thei tuk heh tiah keimah cang in cun thla khi kai cam sek lem ve ko keimah cang cun Bawipa sin ah hin thla hi ka cam i Bawipa ya me ka ṭih tukmi thil ah hin na ka kalpi ko e na ka hruai ko e zeitin dah a si Bawipa ka minung sinak hin ka tuar kho lo hi ka celh lo hi ka khang kho lo hi ka rak ti a caan ah cun ka fanu cungah hin sual hi ka phawt ka fa hi ziah mah te hin na ṭhut na dir ziah mah te hin na um ka ti ka fa hi sual hi ka phawt a caan ah cun keimah sual hi ka rak i hmu ve tawn lo nu le pa hna keimah bantukin a nung sualmi hna nan rak um ve sual tawn maw fale an ngaihchiatnak fale an harsatnak hmu loin nu le pa retheihnak rianṭuannak i rian kan ṭuan kan lawi kan thaba inn lei hnok hnai kan tuah kan ti kan rianṭuannak i kan retheihmi le inn hnok hnai kan tuah i kan retheihmi lawng hi kanmah retheihnak lawng hi kan rak i hmu sual maw fale retheihnak hi nan rak hmuh sual lo ahcun tuni thawk in cun fale hmuhnak innchungkhar va le nupi le an harsatnak hi rak hmu thiam ve u law timi kha kan sawm hna kanmah duhning si loin kanmah kanmah sining hmuh thiam lo mi sining lawngte kan rak hmuhmi hi kan rak palh taktak cu kan rak sual taktak cu ka fa a rak thabatnak ka fa a lungre rak theihnak keimah nih cun nihin ni ah hin keimah lawng si loin Laimi hi cu fa kan daw tuk hna le ti fa kan daw viar hna cu fa a daw lomi ahohmanh kan um lo kan daw tuk hna i an taksa herhmi cungah cun thil hi kan pek dih hna kan tuahpiak dih hna tling tein thil hi kan tuahpiak dih ko hna natein an herhmi cu zei hla a si nu le pa sinah dawtnak an herhmi kha kan rak pe kho bak hna lo nu le pa sinah an ṭam halmi kan rak pe kho hna lo kan rak theihthiam piak hna lo ka nu cu cu ka herh ka pa cu cu ka herh an kan ti le e an ti le kan cawk piak ko hna a tling rua tiah kan ruah kanmah nih cun hi a duhmi kan cawk piak ahcun a tling rua tiah kan rak ruah kan fale sinin mah khakha a rak si lo an rak duhmi cu nu le pa sinin dawtnak an rak ṭam halmi le nu le pa sinin hnangamnak hmuh an rak duhmi kha kan rak pe kho ti hna lo nu le pa nih kanmah retheihnak lawng kan rak i ruah tikah khan taksa rian kan ṭuannak i kan retheihnak lawng kan rak hmuh tikah khan kan fale thabatnak kha kan rak hmu ti lo kan siamah zong nih tampi nih zan ti ni tiang in an kan cawnpiak lengmang ko kha ti kan fale retheihnak hi nan hmuh piak thiam ve hna maw nu le pa tampi hna sianginn an kai tik an rak lawi tik zongah ka fa tuni ah na tha a ba maw sianginn ah zei thla cang zei thla kan bawmh khawh la an lawi laka cang in rak tin hau ca an lawi laka cang in khakha tuah khikhi tuah cucu tuah cucu tuah kan ti hna le he kan fial hna cu aw an thabatnak kan thei ti lo cu aw kan fale mu minung tampi nu le pa nih lai lei hruai bak in heh tiah kan hruai hna cu maka chung khan duhsah tein duhsah tein nu le pa sinah lawmhnak kan hmu kho ti lo lenglei in kan an herhmi kan tuahpiakmi hna kha cu a za tiah kan ruat le chunglei in an herhmi kan rak pe kho ti hna lo cucaah cun kan fale hi tampi hi nu le pa sinin lawmhnak hi an rak hmu kho ti lo a hnu ah cun Bawipa nih ka thlacamnak au aw hi a ka leh i a rauh hlan te ah hika hin siangbawi nu le pa sinah kan nu farual in a fawinak in ka chim ko la mu a caan a sauh cang caah khan kan nu farual in kan van kal tikah atu ahcun ka fanu zong Bawipa nih a zaangfah ka fanu zong hi a rak tlau chikkhat a rak tlau ka timi kha sau khi a tlau lo chikkhat te khi a rak tlau mah cu te chung hmanh ahcun dawh caan sau a si lo cen te a si ko na tein khin dawh ka rak tuar khawh lo cu zan ka rak ning hngilh khawh lo cu a fak tuk in ka rak theih cu Nu le pa hna, nan fanu nan fapa innchungkhar caah thlacam hi daithlang bak hlah u. Nan fanu nan fapa hi chikkhat pial ko hna hmanh hna sehlaw nan thlacam aunak aw nih Bawipa a hnin a si ahcun nan fanu nan fapa zong sau an tlau la lo. An kir ṭhan ko la. Bawipa nih lam a hruai ṭhan ko hna la. Atu ahcun ka fanu zong Bawipa nih fiannak a pek i Bawipa dawtnak a thei ve cang i nihin ni ahcun amah thangṭhattu dingah a ser cang. Hallelujah. Atu ahcun a nusui nih ai uang tukmi fanu ah a cang cang. A nusui nih kan kip ah ai kalpi i hla saktertu ah a cang, a cang cang. Hla sakpiaktu ah a cang cang. Kei cu ka aw ṭha lo. Ka fanu zong a aw ṭha ka tinak a si lo. Natein khan a aw ngaih a nuam. I Bawipa nih hin hnu hmailei zongah tampi a hman ṭhan a hman ṭhan ṭhiamṭhiam la ka fanu zong. I hi hnu hmailei hna caan ṭha a um a si ahcun an rak in ka hin an rak ra ṭhan te lai i ka fanu nih hla tampi a rak in sakpiak te hna la timi zong kha an chim ka duh. I a donghnak ah an chim ka duhmi cu zeithla si ti si ahcun Peter kuat kha ngem panga hme pariat chungah fimhrim tein um u, ralring tein um u, nan ral khuachia cu seh awk kawl awk ah chiandeih bang in a vak cuahmah ko a ti. Khakha khoikha in thla kan ral seh pa nih seh awk kawl awk ah tiah a vah lengmang mi cu khoikha ah si ti ahcun midang pi ah kan rak rual sual hna la kan innchungkhar ah hin daw hram hi a rak i thok lengmang i Satan pa i a rianṭuannak hram hi cu innchungkhar ah hin a rak kal lengmang tikah hin a ralring tein innchungkhar zong ah hin na fanu na fapa caah na va caah na nupi caah thla cam dai lo tein thlacam nak le Bible relnak in hin innchungkhar hi kar rak hlanpi u law Khrihfabu zong a dam ko la timi zong kha an chim ka duh. A donghnak cem pakhat te ah an chim ka duhmi cu zeithla si ti si cun Mathai ngem 16 a hme 19 chungah vancung pennak hunnak tawhfung cu kan pek lai i vawlei cung i na hren na hrenmi cu vancung zongah hren a si lai i vawlei cung i na onhmi cu vancung zongah onh a si lai tiah a ti. Hika chung te i thazaang tlawmpal te van in pek hna ka duhmi cu zeithla a si ti si ahcun vancung pennak tawh timi khi zeithla a si ti khi nan ruat cio tawn dek maw? Tawh timi khi zei bantuk tawh ah khin thla nan rel hnga? Kei zong kan hnu cio te lawng ah kai fiang ve. Keimah nih thluachuah ka comi te kha van in hrawmh ta hna ka duh. I vancung pennak tawh, vancung onnak tawh timi khi tawh ah khin nan rel cio maw? Kei zong a hlan ahcun tawh bantuk phun ah ka rak rel ve cu ngen ti hlah ko. A bor ngen ti hlah va si rua le vancung kutka khi a phunphun in tikin an va on rua la le tikin kan va luh rua la tikin ka rak ruat ve cu. A si lo. Vancung onnak kutka tawh timi cu innchungkhar ah na nupi kha na vancung inn ka tawh onnak a si ee. Na va kha na vancung inn ka tawh onnak a si ee. Na fanu na fapa kha na vancung inn ka tawh onnak an si ee timi kha an chim ka duh. Na pawng ummi vialte kha na vancung inn ka tawh onnak an si ee. Anmah cungah ngaihthiamnak, theihthiamnak, ruahthiamnak na neih a si ahcun makha vialte kha na vancung inn ka tawh onnak an si timi te kha a donghnak ah biacah kan duh hna. Cucaah cun kannih cu kan kir cang lai caah khan siamah nih an cawnpiakmi te hna zong kha tuah taktak rak kan ti mu. Kannih cu tuah nun a neimi kan si caah, chim i tuah nun colh a neimi kan si caah, nannih zong a dihlak pin nan rak tuah khawh lo zong innchungkhar caah pakhat pahnih te thluachuah kan copi hnga dingmi thil a si timi te kha tuah rak i zuam u law, atu i ka van chimmi te zong vancung inn ka tawh onnak cu na nupi, na pasal, na fanu, na fapa, na pawngkam ummi hna vialte hna caah khan tawhfung cu anmah kha an si timi te kan cahmi hna tuah khawh rak i zuam ve u tiah ka bia ka donghter. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi tein kan dir hna lai. Pathian he remnak kong ah profet nih zeitindah a chimchung? Pathian he i rem dingah lamkaltu nih zeitindah nawlnak an langhter? Pathian he remnak ah tuahtu cu ahodah a si? Pathian he i remnak hmuh dingah zeidah tuah a herhmi a si? Khrih nih zeitinmi he dah remnak hi a ser? Remnak ser dingah Khrih nih vailamtahnak cu khoika ah dah a kalpi? Vawlei ah remnak a ser cu Pathian nih minung hi zei tuah dingah dah a kan fial? Zeitindah Khrih nih vailam cungin Pathian he remnak a kan serpiak? Remṭhannak rian hi zeidah a tim bikmi a si? Ho sinin dah remnak cu kan hmuh? Kan zapi tein kan ṭhu hna lai. Saulak te Pathian bia kan rel. Tha le zeiti awk ṭha a kan fial mi paoh kha amen ti hau cang le zei paoh ah rel ko de dah selaw a sau timi zong kan um kho men. Le zeiti awk ṭha si de selaw tu caan cu kan zapi te thla kan cam lai. A dir khomi kan dir lai, thla kan cam hna lai. Kan zapi te dir hna usih. Kan cam dingmi Khrihfabu Delhi in nihin tiang revival program kan tuah khawh i Pathian thawng lawng te si caah lunglawmhnak kan chim lai. Caan ṭha kan petu Pathian sinah cun kan theihmi a fanu phang zong siseh kan nunnak ah a tak tein A van dih colh le nun ah a kirmi si colh kha Pathian nih a kan duhmi si lo. Lanh lengmang kha a kan duh bantukin kan ṭemṭawnnak zong kan luat thainak ah cang selaw tutan crusade nih revival tuahnak nih tiah pumh apnak kan nei hna la kan luat cio nak ah sal kan tannak cio hi um i a luat takmi hmailei zong kar hlang chintu kan sinak lai thla kan cam lai. Kan fale te ca thla kan cam lai. Kan chim lengmang bantukin pastor ṭha missionary evangelist a chuakmi kan fale te si hi thla kan cam pengmi si. Cu zong cu nan umnak cio zong nan cam ko la. Hi ka cam pengmi si. Ni nikhat cu a kan pek te lai. Dong lo kan cam lai. Chuak ta seh. Pathian nih hi Khrihfabu chuahter a duh. Rianṭuantu chuak ta seh kan fale te kan cam piak ta lai. Kan ram ca kan cam lai. Kawlram zong na theih bantukin kan ram sining cu sinain a tak thlennak sinak kha thla kan campiak ta lai. A yawng muisam a hawng lawng si loin a tak ah ai thlengmi kan unau zong kir kho i kan ram te khuan saknak ding caah thla kan cam lai. Kan missionary paruk caah thla kan cam lai. India, Kawlram pathum caah thla kan cam lai. Tuzan program zong thla kan cam rih lai. Kan donghnak si lai tuzan. Biatak te Thiang Thlarau kan sawm ṭhan hna lai. Kan zapi tein thla kan cam la sau cem keimah nih donghnak ka van tuah te lai i cuticun thlacamnak kan donghter lai. Kan zapi tein thla kan cam lai. Bawipa ṭihzahnak he thla kan cam lai. Pathian cu ṭih a nung a thiangmi Pathian a si. A liannganmi Pathian a si. Amah bantuk hohmanh an um lo. Biakam hlun ahcun chawnh ngammi Pathian a si lo. Moses lawnglawng nih chawnh ngammi Pathian a rak si. Israel mi nih an ṭihmi cu si. Cucu kan Pathian a si. Cucaah upatnak he Fapa nih Pa chawnh bantukin chawnh khawhnak a kan pek cang caah Thiang Thlarau comi nih cun cucu kan chawnhnak si lai i nan ka auh ahcun kan leh hna lai i a nganmi le a thukmi thil nan khalh bal lomi hna kha kan chimh hna lai a titu Pathian a si. Kan zapi tein thlacam hna usih. Oh, hallelujah, Bawipa, na min thangṭha ko seh. Atu zong i bantukin caan ṭha na kan pek i ka Pa, kan i lawm i na min thangṭha ko seh. Maw Pathian, nilini in nihin tiang zong lam na kan hruai i na fanu hmang in kan i lawm, na min thangṭha ko seh. O Pathian a kan ṭemṭawnmi vialte kan luatnak ding ah cang selaw Khrihfabu chungin a luat lomi vialte sal a tangmi vialte na sal ah siselaw a luatmi nan si cang tinak in hi vawlei in ṭemṭawnmi chung ummi si loin luatnak he nangmah kan freedom luatnak nangmah cah si hram ding in thla ka cam. Maw Pathian kan galhmi hi luang chin ko seh. O chikkhat men men ai hlokmi si loin a lan thaimi siseh Bawipa thluachuah kan pe ko. Pakhat cio nunnak ah lam kan hruai lo, Thiang Thlarau kan hruai lo, kan thleng ko tiah thla ka cam. Maw crusade le camping men men i hlokmi si loin pezul pezul in nunnak ah kalmi kan sinak lai thla ka cam. O chungkhar dihlak Khrihfabu vancung pennak ka thar in tlung ko seh. Ṭemṭawnmi vialte luatnak ah cang ko seh. O hallelujah, kan i lawm, na min thangṭha ko seh ka Pa. O Pathian a kan dawt tuk i kan i lawm tuk hringhran. Hi Khrihfabu bang in nangmah in sunpar a lian kan rak co ko. Na kan fialmi rian lianpi a tuah kho pi si chin lengmang ko seh. Nawlbia nawl pekmi zulmi ka siter chin law sunpar tertu Khrihfa cang ko seh. Kan fanu kan fapa na zong hmanh rua chuak ta seh. Evangelist ṭha, pastor ṭha, missionary ṭha chuak ta seh. Thla kan cam peng. Na kan fialmi a si. Zultu ser a si. Na ram kauhter si bantuk kan fale te ca thla kan zung a ṭhu mi chuak ta seh. Mifim te thiam zong vui vawlei lei in rianṭuan kho mi chuak ta seh. Thluachuah kan pek piak ko tiah thla kan cam. Maw Kawlram zong thla kan cam, kan unau za kir khawhnak ka refugee a zammi vialte zong thla kan cam i a tak in ai thlengmi a hawng lawng si lo chung tak in ai thlengmi ram a sinak ah thla kan cam. Ram dai ram nuam ah van ser ṭhan law tiah thla kan cam. Hika ralkap vialte dah uktu dah zong bia van chim ṭhan law tiah thla kan cam. India in a kan thlahpiakmi missionary paruk zong Thiang Thlarau ṭhawnnak khat hna selaw zultu tampi a ser khomi an sinak lai Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak in umpi ko hna tiah thla kan cam. Aw Kawlram lei pathum hna zong Thiang Thlarau in ṭhawnnak khat hna seh. Nangmah nih umpi hna law cuticun zultu tampi a sermi an si nak lai thla ka campiak hna. Bawipa an hmuh tik dah na zultu an si ti an hngalh i nangmah sunpar lianngantertu an si nak lai. Thiang Thlarau umpi dah law lamhruai dah law ṭhawnnak in khahter dah law cuticun Bawipa nangmah sunpartertu fapa fanu an si nak lai lamkaltu ṭha an si nak lai Thiang Thlarau nangmah nih lamhruai ko hna tiah thla kan cam. Kan i lawm tuk Bawipa Khrihfabu zong nih tiangah na kan dawtnak hi khuaruahhar a si na kan umpinak khuaruahhar a si na dawtnak le na ṭhatnak hi a rel chin lengmang tu lunglawmhnak chim kho chin lengmang tu kan nunnak cio kan sinak kha lam kan hruai le kan umpi ko ni tiang zong ah rian ṭuan khawhnak na pek hna lokchong in chungkhar zong na chia hna lo Bawipa ruangah a si Bawipa thawng si tikah lunglawmhnak chim thiam rel lengmang hna selaw inn khat cio in na thluachuah hi don thiam mi zong kan sinak thla kan cam inn khat cio zong na pennak hi tlung chin ko seh tiah thla kan cam kan i lawm tuk thih lonak chung zong na kan kilven ṭihnung ral phunphun zong in accident in siseh pum tlamtlin lonak zong na kan kilven te peng i Bawipa kan i lawm tuk hringhran kan i lawm tuk na cungah kan phunzai sualmi um le kan chim sualmi um lai kan ngaithiam ko nangmah an lawmhtertu Khrihfabu si ko silaw kan inn chung cio in cun kan nun thiamnak kha lam kan hruai le kan cawnpiak ko tiah thla kan cam kan i lawm tuk nihin zongah kan pa na si kan zeizong te a kan pe khotu Pathian kan pa na si bantukin kan i lawm na fale te nih ka pa tiin kan in hal khawh mi hi kan i lawm tuk i zeizong vialte neitu zong na si a kan pe khotu na si bantukin kan chimmi pin lei zong in a ṭha ti na herh ding in a pe thiamtu Pathian na sinak i phuang in i bia vialte na kut thiang chan a fapa Jesuh min in thlan cam pa Pathian. Amen. Bawipa cu thangṭhat, aw dihlak chuah in, hla thar sa in Bawipa thangṭhat. Thangṭhat awk tlakmi Pathian a si cang, a hmai ah chuak in thangṭhat u. Hmur le ka nih chim. Si ka van dir ta ṭhan. Si atu tiang caan a kan hman piak tu nan cung kan i lawm hringhran. Thawngthan ding kha van kan van hrelh sualmi ti um ca khan hmaizarh caan kha hmaizarh kha Mother's Day kha si tikah khan keimah keimah pumpak hrim khin vei van in nawl hna kan duhmi cu nu le pa a dam rihmi nan um ahcun Laitlang lei ummi nan um ahcun nan chawnh rih lo hna sual le laksawng tete hna kuat nan rih lo sual hna cun hrilh hrimhrim hlah u hrilh hrimhrim hlah u timi te kha ka van in nawl hna hika dam tein hmaizarh caan zong kha Mother Day kan hmang khawhnak hnga ding zong kha thlacam cio hna sih ti kha ka van chim duh ta cun pum dih le cang khan building committee te kha kan van i tong te hna hna lai van tang ta te timi kha thawngṭha chim dih bak i chuak ding kan um sual ah timi te kha ka van thanh ta le atutan kan cawngmi chungah khan zan khatnak a van kan chimmi te khan van ruah hin khi ati nau timi alo nai a biapi tukmi pakhat chimmi cu kan mit hmai mi nih kan mithmai an hmu in damnak hmu hna seh lawmhnak hmu hna seh a timi te kha ka van uar tuk. Hmai pan tein van i zoh ta hna sio thawngṭha chim thot van nak ah nan khiuh tuk ngai hi na khiuh tuk van i tir ko si mu. Siseh law tu cu thawngṭha bia kan chim tu ding cu hlan ah ai kei an an khem ah khan voi khat te kal cang tikah khin chim ding hi tam tuk ka nei ve khi ka khuaruah harmi a tam tuk nain khin a caan kha a van um deuh lo caah khan ka van chim duh lai lo le atu cu thawngṭha chimtu kha le a umpi zungzal tu Thiang Thlarau a bawmtu zapei beng bun sawm hna siu. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Hla pakhat te kan sa ṭi ta tuah ta hna la music lo in. Tawi te sala ṭhut bu in si ko seh mu. Nan thiam hnga ma keimah ka van sa ta la. Khrihfa na si na lawm ahcun nan thiam maw? Fakpi nih Ia nan nih mi fakpi nih ka ti cu din tein nih ka ti ṭung lo. Kha ka sa kan sa hna lai nan i ready maw? 3 2 1 Khrihfa na si na lawm ahcun fakpi nih Kha atu cu ka kut nan zoh cang la mu kha ka sawhmi lawng nan ni la. Hika lei ka sawh ahcun ka lei lawng an ni lai. Hika lei ka sawh ahcun ka lei lawng an ni lai. Nan ready maw? 3 2 1 Khrihfa na si na lawm ahcun fakpi nih Khrihfa na si na lawm ahcun fakpi nih Khrihfa Nan hna cu a ngam ko lai. Khrihfa na si na lawm ahcun fakpi nih. Ah, nan thiam khawh ning hi a sunglawi tuk ee. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Ah, thawngṭha chung kan luh hlan te ah lawm bia van chim ta ka van duh ṭhan. A ruang cu tuchun cu tampi kan si hi. Ah, tampi kan si lio te ah khan atu a voikhatnak rak i pummi zong nan um kho men ti. Cu ruangah cun lawmh bia ka vun chim cang nain chim ṭhan ka vun duh. Atu bantukin Khrihfabu special program lio ah CBCGR Crusade Revival pi nan ngeihnak ah nan sia nan rak ka herh ve i cawnpiaktu thiammi tampi an um lio ah a cu lawng hmanh si rih lo in nu ka va si rih cu mu. Mah lio ah nan siaherhnak he thazang rak la ve seh, a nun i Bawipa nih a tawnmi a tawntermi tette rak khang ve seh tiah siaherhnak le dawtnak te he nan rak ka sawmnak cungah nan dihlak cungah Ka lawm tuk. Tette ka khannak cung zongah nan hmai ka dir tik zongah keimah zong thazang tampi ka la ṭhan ve ti zong kha hika hmun ah vun chim ta ka vun duh. Cu lawng si rih loin cu hlan vialte ah Khrihfabu aiawh in na kan dawtnak siseh, nubu thlacamnak in kan kong ceihnak in thazang peknak in a phunphun in ṭhatnak in Na kan chimmi vialte, na kan dawtnak vialte, mino le bang cu kan hnu zarh ah an kan tlong rih, laksawng tampi an kan phor, thilri tampi an kan phor, kan hman dingmi a herhmi vialte an kan phor. Chaw le va in, thazaang in, thlacamnak in, kan kong siaherhnak in na kan caih, na kan dawtnak vialte, thla na kan campiaknak vialte, a dihlak in a rum tukmi kan Pathian tu nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Kan na lawm tuk hringhran ti zong kha Victoria Camp IO in vun chim ta ka vun duhmi si. Hallelujah. Nan thlacam piaknak thawngin minung 60 hrawng Victoria Camp ah kan um lio a si. Bawipa nih a kan zangfah nihin ni tiang zumtu Khrihfabu kip Laimi hna Khrihfabu hmang in siseh, zumtu family hmang in siseh, zumtu hna kutke hmang hin Bawipa nih an kan cawm i nihin ni tiang rawl ei ding a kan pek. Fen ei hnipuan a ngei lomi hna zumtu hna hmang in fen ei hnipuan a kan pek i kan caah kan herhmi vialte zumtu pakhat cio nan thlacamnak nan chawva nan kan pekmi vialte Bawipa nih nihin ni tiang a kan cawmnak cungah kan i lawm tuk. A rum tukmi kan Pathian tu nih kan ca i nan dih heumi vialte, kan ṭa le kan fale ca i nan dih heumi vialte a let tampi in thluachuahnak rak in pe ko hna seh ti zong hi kan thlacam zungzalnak a si ti kha hika hmun ah vun chim ta ka vun duh. Kannih Laimi duh kan nun tuk ning cu kan chiat ah siseh, kan ṭhat ah siseh, ai bawmchanmi hna, ai dawmi hna, thla aa campiakmi hna kan si. Khrihfabu kip le dawtu hna tampi thazaang na kan peknak thawngin kannih cu pumpak in a kalmi kan si ko na tein nan thazaang peknak, nan thlacam piaknak thawngin Bawipa nih kum riat chungah kan hruai cang i ṭhawng ngai le ralṭha ngai in a kan hruainak hi nu le pa hna, Pathian rianṭuantu pastor kip le Khrihfabu kip nih na kan dirhkamhnak thawngin a si. Ralṭha tein kan kal khawhnak hi kan miphunpi nih na kan dirhkamh caah a si ti zong hi tuchun caan ah lawmh bia vun chim ta ka duhmi a si. Nan thlaici nan rak tuhnak Victoria Camp i nan fale tete, nan kan ṭa le tete thlaici nan rak tuhnak, nan chawva, nan mitthli, nan thlacamnak thlaici nan rak tuhmi kha hmaikum ahcun hika hin pastor te pahnih hna zong kan i thei cang hna. Cun church chairman zong lunglawm tein nan dihlak member dihlak nih rak kan tlawng ko u law tiah innka nan kan on. Lungtak tein kan i zum, timhtuahnak kan nei, kan rak in tlawng te hna lai mino pawl he gospel in kan rak in tlawng te hna lai ti zong kha an nun ah thlaici nan tuhmi hna theipar te kha tete an rak khan te lai. Bawipa kan thangṭhat ṭi ṭhan te hna lai ti zong kha ruahchannak ka nei. Cu vial cu lawmhbia ka vun chimmi siseh law nan kan dawtnak kan rak phanh in na kan take care ning hika hin min cu ka chim ti lai lo, a sunglawi tuk hringhran. Nan dihlak mithmai panh tein nan kan chawnhbiaknak, na kan dawtnak, rawl na kan danghnak, nan kan dawtnak vialte Bawipa tu nih a let tampi in thluachuahnak in pe ṭhan ko hna seh ti zong kha vun chim ṭhan ka vun duhmi si. Nan dihlak cungah kaa lawm tuk. Cu si ahcun thawngṭha lei ah kan lut colh cang hna lai i tuchun ah ka vun i thimmi Bible Rom a ngan 12, Rom a ngan 12 a hme pahnih, Rom a ngan 12 a hme pahnih a si lai. Tuchun cu tlangtar ka tuah lem lai lo. A ruang cu ka siaherh ning tein vun kal ka duh caah khan Rom a ngan 12 a hme pahnih nak ka rel lai. Hi vawlei kal ning hin kal, kal ve lengmang ti hlah u. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi a si. Cucu Pathian duhmi a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian fadawt le hna, Bawipa nih a dawt tukmi hna, Pathian fadawt le hna tuchun ah hi Bible na rel lengmang mi kha a thar in thazaang pek ṭhan kan duhmi hna cu hi vawlei an kal lengmang mi bantukin rak kal lengmang ve ti hlah. Sihmanhsehlaw tutan na crusade chungah kan theihmi thawngṭha tette kan khanmi zarh fatin kan theihmi thawngṭha nih khan na lungthin kha rak in thleng sehlaw a dih um lak in rak in thleng sehlaw na lungthin le na ruahnak cu a ṭhami lawmhnak a ummi. lawmmi thil, a tlingmi thil in kan hngalh khawh nakhnga Bawipa nih rak in thleng sehlaw Bawipa duhnak chungah khua rak sa ko ti hi tuchun caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Hallelujah! Hallelujah! Nangmah cu mu zumtu si loin zultu dirhmun ah rak dir ding in kan sawm hna. Zumtu timi cu Pathian cu an duh ko, an dawt ko, sihmanhsehlaw an pumsa duhnak ah anmah duhning paoh in khua an sa. Nang cu nangmah pumsa duhning paoh in vawlei kal ning in a kal lengmang vemi si loin na pum, na ruahnak, na thinlung, na thlarau, na taksa hi nangmah duhnak ah a kalmi si ti loin Bawipa nih a hruaimi si dingah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Hallelujah! Bawipa kanmah te i kan i hruaimi nakin Bawipa nih a kan hruai tikah hin kan caah a ṭha deuh i damnak zong kan co i luatnak zong kan co i ṭhawnnak zong kan co. Kanmah le kanmah te i hruainak hi kan pum hi Bawipa tu i hruai ko hna u sih. Zumtu believer, zumtu si loin disciple, zultu sinak ah kan nunnak, kan lungthin, kan ruahnak hi Bawipa pe ko hna u sih ti hi tuchun chan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah! Hallelujah! A pahnihnak ka rel ṭhan lai. First Peter, Peter kuat khatnak a ngan pahnih a hme pakhat. Ṭhatlonak vialte kha hlaw cang hna u. Ṭhatlonak vialte kha hlaw dih cang hna u. Zir ngei ti hlah u. Lih chim ti hlah u. Hrokhrawl in um ti hlah u. Nahchuahnak ngei ti hlah u. Zomhtaihnak bia zong hmang ti hlah u law a ti. Kha. Zomhtaihnak bia hmang ti hlah u, nahchuahnak ngei ti hlah u, hrokhrawl in um ti hlah u, lih chim ti hlah u, pakhat le pakhat karlak zongah zer ngei ti hlah u, ṭhatlonak vialte hna kha hlaw dih cang hna u. Zeiruangah cu hna cu vawlei kal ning in a kalmi hna i an ṭuanmi rian a si. Vawlei kal ning in a kal lengmangmi hna cu lih in khua an sa, hrokhrawl in khua an sa i mi nahchuahnak an hmang i cuticun mi zawmhtaihnak zong kha zeihmanh ah rel loin an um. Cu hna cu vawlei kal ning in a kalmi hna i an rian a si. Sihmanhsehlaw nangmah cu tuchun ah biathli ka chim ta lai, ṭha tein vun ngai ta law, please, zangfah tein ṭha tein rak ngai ta. Nangmah cu Jesuh Khrih thawngin hrokhrawl hi nangmah ta si ti lo. Jesuh Khrih thawngin mi nahchuah, mi zeirel lo hi nangmah ta a si ti lo. Jesuh Khrih thawngin zawtnak te hna hi nangmah ta si ti lo. Jesuh Khrih thawngin damnak hi nangmah ta a si. Jesuh Khrih thawngin dinfelnak hi nangmah ta a si. Jesuh Khrih thawngin nu le pa nawlngaih hi nangmah ta a si. Jesuh Khrih thawngin damnak hna hi nangmah ta a si. Nangmah ta a simi te kha rak i lak cang. Na ta a si lomi ningcang loin khuasaknak, dinfel lonak te hna, zuk hmawm te hna, mu raza hmawm te khi basic te ka langhter mi si mu basic te ve be wike khate zuk hmawm e zu e beer e raza e kunpong e hei ti bantuk te hna kha Jesuh Khrih thawngin nangmah ta si ti lo. Sunday nan rak i pum tikah nan pa thil na rak i hruk maw nu le hna? Nan pa thil maw na rak i hruk maw? Nangmah thil te na vun i lak i nai hruk bantuk tein khan tuchun ah langhter ka duhmi cu nangmah ta a simi Jesuh Khrih thawngin Bible rel, fale dawt hna kha Jesuh Khrih thawngin nangmah ta a si. Vawlei kal bantukin kal lengmang ve ti hlah. Bawipa nih Jesuh Khrih thawngin an pekmi kha, yes, I receive it. Ka cohlan ko, ka cohlan ko ti i Bawipa nih a kan pekmi thilthuam kha i hruk hna u si ti hi tuchun chan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Amen. Hallelujah. Tuchun ka thilthuam hi kai dawh maw? Kai dawh maw? Eh, hika nizan ah hika hin dawtmi van duh nu nih laksawng a ka pekmi te si. ka saih hna hi va tah cia seh law ti Bawipa nih a chimh rua ka ti a thiam tuk le kai rem tuk le kai uang tuk le tu tu hi kai bih lengmang kai zoh lengmang catluk dawh khawh cu ka ti nan ka ti hlan ah keimah te kai ti cang cu ai kai dawh khawh ning hi ka ti le van duh nu cungah kai lawm tuk a dawh taktak in thuam a ka a ka pekmi cungah kai lawm kha zong hmanh a ka pek cang tikah cun keimah ta a si cang Van duh nu nih khan bawkte ah a ser le nizan ah khan mah laksawng te kha a ka pek tikah khan inn ka phan le ka vun pho cu ai dawh tuk le wow ai dawh tuk e thaizing kai hruk colh la ka vun ti le zingka thawh lai kha ka vun i ngaih tuk kai kholh kai kholh kai kholh le angki a ka ṭhetmi hni a ka ṭhetmi te kha ka vun i hruk zei ruangah a ka ṭhenh cang ruangah keimah ta a si. Cu ve bantukin Bawipa Jesuh Khrih thawngin dinfelnak hi nangmah ta a si, zeitik hmanh ah rak philh hlah. Puan aih bantukin i aih ding kha Bawipa nih an pekmi si. Mah dih cun Jesuh Khrih thawngin na family cungah dawtnak ngeih ding, lungsaunak ngeih ding kha nangmah ta a si. Nan pa ta a si lo lungsaunak kha nan nu ta zong si lo nangmah ta a si ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Hallelujah. Hallelujah. Mi nih rak ka daw seh timi dawtnak kha mi ṭhen hna hlah. Nangmah kha dawtnak a ngeimi na si. Nangmah nih khan daw hna. Zei ruangah Jesuh Khrih thawngin dawtnak cu nangmah ta a si. Raza tu kha nangmah ta si ti lo caah hlonh dih. Zu tu kha hlonh dih. Jesuh Khrih thawngin nangmah ta si ti lo. Kannih cu Pathian rocotu kan si. Pathian dawt tukmi kan si. Cucaah cun Pathian fadawt le hna, tuchun ah hin Jesuh Khrih thawngin na ta a simi kha zumhnak in i lak law rak hmang ve cang ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Hallelujah. Amen. Rom a ngan panga a hme panga chungah ka rel ṭhan lai. Rom a ngan panga a hme panga chungah cun zeicahtiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin Kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a tawi in a kan tawih. Zeicahtiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin Pathian nih a dawtnak cu a tawih bak in a kan tawih. Kha Pathian nih a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin a dawtnak cu a tawih bak in tawih kan si cang. Theh kan si lo hi aw, a tawih bak in tawih kan si cang. Cu dawtnak tawih na simi kha na innchungkhar, na Khrihfabu, na khua, na ram ah cu dawtnak tawih na simi cu rak hmang ve cang law ti a dirmi cu a thianghlim lo, a luangmi kha a thian bantuk tein cu dawtnak tawih na simi kha tiva bantukin rak luanter thluahmah ve cang law ti kha chim kan duhmi hna cu si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Dawtnak na ngei hi aw, dawtnak ah na rum tuk hi aw, na rum tukmi kha dawtnak cu na hmaan deuhdeuh lai, a dih lai lo. Tangka cu kan hmaan deuhdeuh tikah cun a dih deuhdeuh, kan bank khong ah a zor deuhdeuh. Sihmanhsehlaw dawtnak cu na hmaan deuhdeuh lai, na rum deuhdeuh lai, na hmaan deuhdeuh lai, a karh deuhdeuh lai. Na hmaan lo ahcun a zor lai, a zor lai. Rak karhter thluahmah law, rak hmang thluahmah law ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Tunai a cungah ka relmi te ah khan Fasbirel pahnih kha ka sermon dih lo a cungah ka kil ṭhan ta lai. A hme pahnihnak tunai kha pakhatnak lawng ka rel i a hme pahnihnak ah ka kil ṭhan si ahcun ngakchia chuakka bantuk si u law a ti. Thlarau hnuk kha duh u. Cu thlarau hnuk nan duhnak thawngin nan ṭhang lai i khamhnak nan hmuh lai a ti. Ngakchia chuakka bantuk si u law thlarau hnuk kha duh u tiah a ti. Cu dawtnak cu fakpi na hman khawh nakhnga ding caah thlarau hnuk Pathian bia kha mu kan chimh hna bantukin khan kan dihlak tein tukum ah hin January, February, March, April a dih cang, thla li a dih cang. A tang rihmi chungah hin voikhat cu ka lim hrimhrim lai. Ka pa dawtnak, ka pa nih a ka pekmi a bia cu lim lo cun a ngah lo. Bible lim lo in thlarau hnuk ding lo in kum ka dih lai lo. Tu kum nunnak a ka pek rihmi hi a bia ah rum ding in kar ka hlang lai tiin thazaang rak la chinchin ko u ti hi tuchun caan ah thazaang pek kan duh hna. Cutiin thlarau hnuk kha na rak din lengmang a si ahcun nifatin te thlarau hnuk na rak ding la, Pathian bia na rak rel lai, Sunday ah pastor te nih thawngṭha nin chimmi hna kha an vun rel tikah wow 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 ti lai. Na fian lonak zawn kha Thiang Thlarau nih an bawmh lai i sermon an tuah tikah an fianter lai. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cuti te cun nifatin te thlarau hnuk na din si ahcun na nunnak kha cu thlarau hnuk na dinnak thawng in cun na ṭhang lai i khamhnak na hmuh lai ee a ti. Nifate na ruahnak hi negative mindset chungin khamhnak na hmuh lai ti khi dakaw si cu. Phunzainak chungin khamhnak na hmuh lai. Ruahchannak lungdonghnak chungin khamhnak na hmuh lai. Zawtnak chungin khamhnak na hmuh lai. Thinlung zawtnak chungin khamhnak na hmuh lai. Taksa damlonak chungin khamhnak na hmuh lai. Pathian bia hi damnak taktak cu a si. Pathian bia hi luatnak taktak cu a si. Pathian bia hi rumnak taktak cu a si i Pathian bia ah hin zeizong te a tling dih ti hi tuchun ah a thar in thazaang thar pek ṭhan kan duhmi hna cu si. Bawipa min than ṭhan in um ko seh. Hallelujah. Chikkhat te ka van pial ta hman la aw. Tuchun ah ka nau nu Joshua nu nih khan solo a sa le. Nifate ka nunnak ah thil phun hnih in a um. Mah hla kha ka nungak lio ah mah hla fung khat lawng ka thiam mi si. Zei hla man ka thiam lo, mah fung khat lawng ka thiam. Le ka hawipa Enoch kha ai pum ma, sorry a fa min kha ka van Kha khi Enoch khi tanghra rak kai ṭimi kan si. A song ah um ṭimi kan si le a ka chinchiah maw ka thei lo. Voikhat cu a song kan umnak ah solo an ka thiah caw. Solo an ka thiah le mah ti cu ka sa tu zingka i ka nau nu sakmi te kha ka sa cu. Le ka sak le pakhatnak ka sak pahnihnak ka sak ah khan anmah nih an ka ti lo pi in keimah tein a aw ṭha an ka ti hnga maw ti ka ruah. Ha ka sak lio ah khan cu te hla ti cu ka thiam caah mah hla ka sak ahcun ka aw ṭha tukmi khi a lo. Ka aw he khin ai kaih tukmi khi a lo le mah khin kan sayapa nih guitar a ka tum piak le a aw ṭha tuk hnga maw ti khin an ka ti hnga maw ti ka ruahnak ah khan a pathumnak ka sa lai ka ti cu a aw ka phil. A aw ka phil le ka ruat lengmang le ka sa kho ti bak lo ka thinhan ning hi sak dih bak lo in ka ṭhu hi a. Tuchun ah ka nau nu Joshua nu Joshua nu nih a sak dih le kai lunghmui tuk ning hi ka mitthlam bak ah hin Hermon song kan um lio bak kha cuang thluahmah ko cu. Enok bak kha ka hawipa Enok bak kha ka mitthlam ah vun cuang le a ka thei rih hnga maw ka ti le i pasung nawn pi khin ka rak ṭhu caah le cu tluk in a aw ṭha lomi nu hmanh kha Bawipa thangṭhatnak ah ningzak ti loin zei hla an sak paoh ah sak kho ve ding in ka nunnak hi Bawipa thangṭhatnak ah Bawipa vel thawng in kanmah kan ṭhat ruangah si loin a zangfahnak le a vel thawng in mah hla pakhat te a rak thiammi cu hla tampi thiamtu dingah Bawipa nih a ka ser ve cang. Hallelujah! A ka sersiam, a ka remh thluahmah. Cu ve bantukin keimah zong remh ding ka tang tuk, ka tam tuk rih. Nangmah zong Bawipa nih an remh thluahmah rih lai. Dawh thluahmah in an remh rih lai ti hi chim kan duhmi hna cu si. Hallelujah! Kha cu a tang ah ka lut ṭhan lai. Salm 103 a hme pakhat in ka rel ṭhan lai. Salm 103 chungah cun Maw ka nunnak, maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah. Vawlei kal ning in a kalmi hna an zai lio ah khan nangmah cu maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah tiah na nunnak kha Bawipa rak thangṭhatter ve cang. Hallelujah! Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah. Maw ka ngeihmi thil vialte hna Bawipa cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak tu chunlam na ka hruai caah kai lawm tuk Bawipa cu thangṭhat tuah u. Kha a tang ah ka rel ṭhan lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zangfahnak a ngeih kha philh hlah u. Maw Bawipa ka cungah zangfahnak na ngeih caah kai lawm tuk na min thiang thangṭhat in um ko seh. Ka cungah tuchun ah na velngeihnak na ka pek caah kai lawm tuk na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa hi thangṭhatnak tampi in rak pe thluahmah hna hman. Na sin in hin Bawipa hi phuan lo in a um hrimhrim lai lo. Na sin um hi Bawipa nih a duh tuk. Nangmah thangṭhatnak aw theih hi a duh tuk hringhran. Maw David zong nih ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, ka sining vialte thangṭhat law, zei ruangah a ti, zeitluk in dah ka cungah zangfahnak a ngeih hi na philh lai lo, na thangṭhat zungzal lai ti khi dawh si cu. Hallelujah! Bawipa nih a kan zangfah ruangah dawh hi tuchun. chun hna kan i pum kho hi Bawipa zaangfahnak lawngte kan ṭhat ruangah a si lo. Bible kan rel khawh tuk ruangah a si lo. Thla kan cam khawh tuk ruangah a si lo. Kan dinfelnak hi tah siseh law dinfelnak ruangah hin a nung dingmi hi um u si law nazi pakhat hmanh hi kan dinfelnak man in a nung kho ding kan um hnga lo. Mah tluk mi sual cu Bawipa nih Jesuh thawng in mitling na si a kan ti. Kan sual cu amah lio ah mitling kan sinak hi ṭhatnak kan tuah lio i kan tlinmi kha si loin Jesuh thawng in mitling kan si. Jesuh thawng in a dingmi nan si a kan ti. Nangmah ah zoh loin Jesuh ruangah dawh a dingmi na si cu. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Jesuh Khrih thawng in rocotu ah nai tlak tuk cu. Jesuh Khrih thawngin a rum dingah nai tlak tuk. Jesuh Khrih thawngin Bawipa thangṭhat dingah nai tlak tuk. Jesuh Khrih thawngin zeizong vialte ngeitu dingah nai tlak tuk. Jesuh Khrih thawngin midang vialte daw dingah nai tlak tuk. Jesuh Khrih thawngin mi zangfah dingah nai tlak tuk. Bawipa nih ai tlak dingah Jesuh Khrih a kan pek. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Nangmah le nai tlakmi thil thuam te kha rak i hruk ve cang. Nangmah nai tlakmi cu mi ngaihthiam a si. Nangmah nai tlakmi cu Bawipa thangṭhat a si. Phunzai hi kan i tlakmi a si lo. Phunzai cu kanmah he zeihmanh kan i sain ti lo. Satan pa ta a si phunzai cu. Hallelujah. Ha a tang ah ka rel ṭhan lai. A hme pathumnak Salm 133 a hme pathumnak ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Kan sualnak vialte ngaithiamtu Bawipa hi thangṭhat zungzal ko hna usih. Hallelujah. Sualnak ka ngei lo ai timi hna nih an thangṭhat huam lo zongah sualnak vialte a kan ngaithiamtu Bawipa thangṭhat hna usih. Kan zawtnak vialte a kan damtertu Bawipa hi thangṭhat ko hna usih. A hme palinak relnak palinak ka rel ṭhan lai. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zangfahnak he thluachuahnak a ka pek. Thlan chungin a ka khap. Dawtnak le zangfahnak he thluachuahnak a ka pek. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Muihnak thlan chung kan um lio kan um lo kan um lio caan zongah zawtnak thlan chung i kan um lio caan zongah lungretheihnak thlan chung i kan um lo kan um lio caan zongah Lungdonghnak thlan chung i kan um lio caan zongah kanmah le kanmah sual kan i phawt lio caan zongah ka innchungkhar hitin a canmi hi keimah sual ruangah a si ko tiah mi tampi cu mi dang nih sual phawt si loin kanmah le kanmah zong hi sual kan i phaw lengmang. Sihmanhsehlaw sual nai phawt lio caan zongah Bawipa nih sual an phaw lo. Ka dawt, ka fa, keimah bawm rak ka hal, keimah nih na tuah khawh lomi kan tuah piak lai a kan titu kan Pathian si. Bawipa min thangṭhat din um ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Kum 30, kum 40 tiang pumsa duhnak kan um lio zongah Bawipa nih sual a kan phaw lo. Zei ruangah kum 30 le kum 8 a zaw cangmi Bethsaida tibual pawngah a it pengmi kum 30 le kum 8 a zaw cangmi zong kha zia nih it peng nai paih lo nai zuam lo a ti bak lo. Bawipa Jesuh nih tho law kal kan ti ti ko. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Tuchun ah hin Bawipa nih tho law kal an ti ve. Na ṭhutnak in tho law kal ve cang. Hallelujah. Kaltak dih. Na ṭhutnak ah khan na lungdonghnak kaltak dih cang. Na ṭhutnak zawn ah khan na zawtfahnak vialte kaltak dih cang. Na ingchiatnak vialte kaltak dih cang. Tho law kal ve cang. Jesuh Khrih thihnak chungah phum dih si cang. Bawipa damnak kha rak i hrawm ve cang ti hi som kan duhmi hna cu si. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Relnak panganak ah ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng ee. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter. Cuti in na cohlan, Bawipa nih an pekmi na cohlan a si ahcun na nunnak hi Bawipa nih thil ṭha in a khahter zungzal ve lai. Hallelujah! Hika Salm caṭialtu pa nih ka nunnak hi thil ṭha in a khahter, zawtnak chungin a ka kham, thlan chungin a ka kham i ka nunnak hi thil ṭha in a khahter timi bia hi tuchun ah hika hmun ah rak chuakmi zumtu vialte nan nunnak ah a thar in tuchun ah hi thluachuahnak a bia hi ṭhawng ṭhan sehlaw nung ṭhan sehlaw tuchun ah a ṭhumi vialte hna nan thinlung cungah thlaici bantukin keu ṭhan ko seh ti hi tuchun caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Kha cu si ahcun Leah a nunnak te Rachel. Jacob nih nupi pahnih a nei. Jacob nih nupi pahnih a nei i Jacob a nupi cu ho le ho dah an si ti cun a pu Laban fanu pahnih hna kha an si. Leah le Rachel an si. Nupi pahnih a neih tikah Rachel kha ai dawh deuh. Mah caah khan Rachel kha Jacob nih a duh deuh e ti. A unu Leah kha cu a duh deuh lo. A duh lomi a pa nih a pekmi kha a si. Mah tikah Leah cu dawt lomi a si tikah zeitluk in dah dawt lomi si cu a ngaihchiat la. Mino nih cun an thei tuk rih la lo ti. Nupi pasal nih cun nupi le nih dawt lomi si kha zeitluk in dah a tha a bat lai. Va le nih dawt lomi si kha zeitluk in dah a fah lai. Nupi le nih dawt lomi si kha zeitluk in dah a fah lai kha hei tuak piak ko u law. Amah dawt a duh tuk vemi Leah nih khan Rachel a dawt tuk a dawt deuh tikah khin a ngaihchiat caan tampi um la, a lungfah caan tampi um la. A nau si ko zongah va le timi te cu a ang te ai dang ko cu. Mah caah khin fahnak tampi a tong. Cu lio caan ah cun Leah cu Bawipa nih thluachuah a pek i fapa a vun nei. Fapa a vun neih tikah ahodah si ti cun Reuben, Reuben timi kha a vun neih i aw Bawipa nih ka harnak vialte a ka theihpiak caah a min hi Reuben ti ka sak lai e a ti. Ka a harnak kha a phuah. Kha Leah nih cun a harnak kha a phuah i Reuben tiah a sak. Pahnihnak Bawipa nih fapa a pek ṭhan i dawt lomi ka sinak hi ka phuah ṭhan lai a ti i a dawt lomi a sinak a lungfah tuknak kha a fa cungah a phuah ṭhan i Simeon tiah a sak ṭhan. A pathumnak ah cun zeidah a si ti si cun kan pa nih hin atu cu pathumnak ka ngeih piak cang i fek deuh in a ka dawt cang la an pa nih a dawtnak hi a feeling ah khan a ka dawtnak hi a fek lo timi feeling mu ngaihchiatnak kha a ngei peng i a min ah Liva a Levi ti Levi tiin a sak ṭhan. Sihmanhsehlaw a rannak in ka van i hnawh caah khan a rang tein rak ngai ve ko lo mu. Mah tikah a palinak ah cun atu cu Bawipa ka thangṭhat cang lai a ti. A harnak zong a phuah ti lo, dawt lomi a sinak zong a phuah ti lo. A vapa nih fek tein a ka dawt dawt lo zong buai ti loin mah thluachuah a ka petu hi ka Pathian a si a ti i a harnak le dawt lonak a sinak le fek tein an pa nih fek chinchin i tlaihchannak ding ruahchan ti loin Bawipa ka thangṭhat cang lai a ti i Judah tiah a sak. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cucaah cun atu hi Judah miphun hna, Judah miphun hna kan ti phunphun in Judah cu zeitluk in dah Bawipa thluachuah a co timi cu kan, kan chim ti lai lo. Pathian fadawt le hna, Leah a nunnak bantukin na harnak hi a phuah lengmangmi, a rel lengmangmi si loin dawt lomi sinak zawn, kan ngaihchiatnak zawn hi hla phuah i a phuah lengmangmi si loin kan nunnak hram a fek maw fek lo maw buaimi si loin Bawipa ṭhatnak tu hi nifatin te kan eidinmi kan relmi thluachuahnak hi Bawipa a thangṭhat tu hi si ko hna u si ti hi Leah a nunnak tein thazaang pek kan duhmi hna cu si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Cuti i Bawipa Leah nih a thangṭhat bantukin na thangṭhat thinlung te ah dakaw si ko cu. Voikhatnak zongah fapa a pek ko ai khat ko. Sihmanhsehlaw a harnak a zoh Bawipa zoh loin nangmah zong na harnak zoh loin na hmai i problem, na hmai i piahtana kha piahtana tiah a min rel loin thluachuahnak a si rak ti hmanh. Na fale caah na lungre theih tuk maw thluachuah a si Bawipa nih hmailei ah ka thlen piak lai. Atu i ka sifahnak ka mitthli cu Bawipa nih lawmhnak ah thlen piak a ka duh ruangah a si tiah Bawipa kha rak chuang law Bawipa ṭhatnak kha rak rel law na tawnmi sifahnak, na tawnmi ngaihchiatnak, na tawnmi lungfahnak, na tawnmi piahtana vialte, na tawnmi problem vialte hi blessing ah ai cang dih lai, thluachuah ah ai cang dih lai ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Hallelujah. Hallelujah. Kha Ruth cu Moab minu a si. Ruth a kong tawi tein thazaang pek kan duh rih hna. Ruth cu Moab minu a si nain zum awk tlak tein a vapa nih a thih a thih tak ko na tein a pi Naomi kha fek tein ai tlaih i a pi Naomi le a pi Naomi nih an biakmi Pathian kha fek tein ai tlaih tikah a donghnak ahcun David i King David i a pi ah a cang. Cu ve bantukin Pathian fadawt le hna UN ram thluachuahnak phun zakip ah kan um ko na tein Ruth nih a pi ai tlaih bantuk tein khan na Pathian hi fek tein vun i tlaih law Ruth timi a sullam cu friendship hawikom ṭha tinak a si. Pathian hi na hawikom ṭha bik ah rak i ser ko. Fek tein rak i tlaih ko. Harnak lak zongah rak i tlai. Ngaihchiatnak lak zongah rak i tlai. Bawipa thangṭhat nai lawmh tik zongah rak i tlai. Zeitik can paoh ah rak i tlai. Thluachuahnak tampi an pek lio zongah rak i tlai. Fimthiamnak an pek ruang zongah rak i tlai. Harnak kan ton zongah, kan dam lo lio zongah, kan dam zongah Bawipa Pathian cu a zungzal in tlai a phumi Pathian a si ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Hallelujah. Amen. Kha donghnak lei ah ka kal pah thluahmah cang lai. Efesa ngan pahnih a me pahra ahcun kannih cu Pathian kutchuak kan si. Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga ser thar ser ṭhanmi kan si. A thar in sermi kan si. Kannih cu ser ṭhanmi kan si zei ruangah thil ṭha tuah dingah. Hallelujah. Pathian fadawt le hna nang le kei cu kan kut Bawipa nih kut pahnih a kan tuahmi hi ralzam hmawmnak, sualnak tuahnak, mi thangchiatnak caah si loin kan kut pahnih a kan pekmi hi mi chanchuahnak ding, mi bawmhnak ding caah kan kut hi thluachuah pe hna u law ka kut Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Tuchun ah midang a bawmtu ah cang ko, midang ṭhawnnak a petu ah cang ko, midang thluachuah petu ah cang ko, na kut zong hi thluachuah rak pe lengmang. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pathian nih pei thil ṭha tuah dingah a kan ser cu. Bawipa nih a kan tinhpiakmi cu Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a thar in ser ṭhanmi pei kan si cu. Hallelujah! Ser ṭhan, a thar i ser ṭhan na sinak tu kha vun ṭhang thluahmah cang seh law ai dawh tukmi pangpar bantukin na nunnak hi rak par cang ko seh ti hi tuchun caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Amen. Hallelujah. Joshua a ngan pahra a hme pakhat ahcun zohhmanh u teinak kan timi hi hriamnam ah a um lo timi kha Pathian nih langhter a duh caah Joshua a ngan pakhat in pahra, pahra in pakhat pahnih kan rel thluahmah si ahcun Jericho khuapi an teinak a fek tukmi Jericho khuapi kha Israel mi hna an ra cang ti thawngpang an theih lio ah khan an kulh dih i a leng chuakmi zong an um ti lo. Kulhnak vampang kha innka an khar dih cang i a chungah an um dih. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Joshua cu a chawnh i ralkap hna nih hel hna seh, Jericho khuapi kha hel hna seh, tlangbawi hna nih muko tum hna seh law keimah rak ka chawn hna seh, rak ka thangṭhat hna seh ti bantukin kan cucu Joshua nih cun Pathian bia cu Joshua sinah a ra i cu a bia ning in an tuah tikah an ral i Jericho khua vialte a rawk dih, a cim dih. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pathian fadawt le hna, Bawipa thangṭhat hi ral teinak a si. Bawipa nawl ngaih hi ral teinak a si. Kanmah nih doh hau loin Bawipa kan thangṭhat lai i Bawipa nih a kan dohpiak lai. Kanmah nih doh hau loin Bawipa nawl kan ngai lai i Bawipa nih ral a kan teipiak lai. Na nunnak zawtfahnak ral zong hi ṭih hlah, Bawipa tu thangṭhat ko. Na zawt ruangah vuivai hlah, Bawipa thangṭhat ko. Bawipa thangṭhat, a nawl ngai, Bawipa a duhmi i thim cu damnak a si, luatnak a si. Cucaah cun a donghnak bik ah Baibal cang pakhat rel ka duhmi cu Filipi a ngan pali a hme pariat hi a si. A donghnak ah ka u le ka nau hna, nan lungthin cu a ṭhami le thangṭhat awk a tlakmi le Nan lungthin cu a ṭhami le thangṭhat awk a tlakmi thil in khahter hna u. Nan lungthin cu a ṭhami le thangṭhat awk a tlakmi thil in khahter hna u. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, a hmaanmi thil, aa dawhmi thil le upat awk a tlakmi thil in khahter hna u. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian fadawt le te hna tuchun ah rak chuakmi hna na biakhiahnak ah hin na lungthin hi a ṭhami thil, thangṭhat awk a tlakmi thil, a hmaanmi thil, aa dawhmi thil, upat awk a tlakmi thil in Bawipa Thiang Thlarau nih kan bawm seh law. Keimah thawkin tuchun ah a rak i pummi hna kan dihlak caah cu thil ṭha in kan nunnak hi khahter ko seh ti kha tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan dihlak kan dir hna lai. Hruai. Pathian i kan dawtnak ba nak tiang hmanh zuah loin pa nawl daihnak kha a ngai i siang te misual caah pe siangtu kan Bawipa Jesuh Khrih thavel a ṭhatnak Thiang Thlarau umpinak lamhruainak cawnpiaknak biatak chung i luhpinak cu din zongah Pathian cu ka Pathian a si. Amah lawng lawng ah ka khamtu a si. Amah lawng lawng hi biak ding a si. Biak tlak Pathian a si. Ka zeizong vialte a si ti khal in Pathian biak awk a rami fanu fapa cungah atu le zungzal in zungzal tiang phun ci ko seh. Amen. Amen. Kan i lawm e.